arstikeskusest. Mina olen pereõde Anette ja helistan, et kutsuda teid vaktsineerima COVID-i vastu. Täna 20. jaanuaril 2021 algas Linnamõisa perearstikeskuses Tallinnas riskigruppide patsientide COVID-19 vastane vaktsineerimine. See on pilootprojekt ja esimesed patsientid said täna oma vaktsiinidoosid. Esimeste kutsututega on meil olnud väga head kogemused, inimesed on olnud huvitatud. Me alustasime prioritiseeringust number 1, et kõigile eakamatest inimestest, kes olid võimelised ka perearstikeskusesse kohale tulema ja kellel olid siis teatud kroonilised haigused, mis nad riskigruppi olid ka sattunud. Praegu on meil olemas vajalik dooside arv, et vaktsineerida ära siis 240 inimest jaanuari lõpuseisuga. Ja meil on planeeritud, et iga päev teeme nädala sees, et siis 10 inimest. Ja nüüd oleme avanud ka nädalavahetusel, pühapäeval teeme uksed lahti, et ka siis võimalikult kiiresti riskirühma inimesed ära vaktsineerida. Osadel patsientidel on olemas siis paperkandjal selline kollane vaktsineerimispass. Kui see on kaasas, siis me kahtlemata täidame ka selle. Aga mida me kindlasti täidame, on siis me täidame immuniseerimispassi perearstiprogrammis ja edastame selle informatsiooni tervise infosüsteemi. Et iga patsiendi vaktsiinidoos saab kajastatud tema immuniseerimispassist digitaalselt. Ja sinna on pandud ka kohe järgmine vaktsineerimise kuupäev. Meie enda programmis me paneme patsiendile ka kohe vaktsineerimise kellaaja. Nii et patsient lahkub meie juures teades, millisel päeval ta tuleb tagasi ja mis kell, et saada oma teine doos. Perearstikeskus võtab kõikide riskigruppi patsientide ühendust. Kui olete kutse saanud, palun tulge kohale.